Olulu sasazo ngqo lwendaba estudio 9 kwikomkhulu le-SABC eAukland Park eGauteng nazo eziphambili. Umphathi wezemfundo eMpuma Koloni uMnumzana Fundile Ganda uza kunikezela ngebhasi yokuhambisa abafundi ezisibhozo kwisikolo esikhethekileyo eSweetwaters kwingingqi yomasipala uMbaxa iBuffalo City. Anqungu kuphela amanye amaxhoba ezikhukhula eMthatha eMpuma Koloni emva kokuba esusiwe ezikolweni ebehleliswe kuzo afundiselwa kwiiholo zoluntu. Abadlali beBanyana Banyana bayibeke kweyokulibala impoxo kubethwa liqela laseNigeria kwisemifinal yetumente yeWAFCON eMorocco kwaye ngoku bagxile kumalungiselelo omdlalo webronze neGhana ngomso. Inkosi Mazole sicaka sithambile ndingaphuzisanga amaseko mandigawulendi warhuqa. Umphathisi wezemfundo eMpuma Koloni uMnumzana Fundile Ganda uza kunikezela ngebhasi yokuhambisa abafundi ezisibhozo kwisikolo esikhethekileyo eSweetwaters kwingingqi yomasipala uMbaxa iBuffalo City. Ezi bhasi zakuqinisekisa ukuba abafundi bayafikelela esikolweni. Eliphulo inxalenye yesebe lezemfundo lokukhuthaza ukuzalisekiswa kwenjongo yalo yemfundo equkayo phantsi komongo welisebe othi bonke ngabethu. Ukuva banzi ngoku siqhagamshelana ngqo nentatheli yethu Sidima Mfiku elapho. Masikwamkele ezindabeni emini nje Sidima, khawutsho kuqhubeka ntoni apho? Kungoku nje umphathiso wesebe lezemfundo ephondweni uMnumzana Fundile Ganda unikezela izitixo zezizithuthi zilapha emva kwam kwizikolo ezithe zatyunjwa ukuba ziza kufumana ezi zithuthi. Kodwa kuva banzi malunga nokubaluleka kweliphulo sisethana naye uDeputy Director General wesebe lezemfundo ephondweni. Tata sibulele kakhulu ngexesha lakho. Ungasixelela uthini wena malunga ngokubaluleka kokunikezela kwezi zithuthi kwezi zikolo zizawuzifumana? Mandibulele kuwe msasazi, ndibulele kuba bukeli be-SABC. Liphulo elijongise ukuqhubeka kwesebe ukuba liphuhlise iziphumo ezisemgangathweni kwicala le-matric in particular. Senzela into kubana i-service delivery ingemi so they could be able to reach i-district ne-second office zabo ngexesha, zibe mobile, zikwazi ukusebenza zingemi. So ngenye yendlela ke le esizamileyo ke nomphathiswa wezemfundo into kubana isebe eli liqhubeke licreate i-competition among schools so that at least we achieve the 90% that we've set for ourselves in the 7th term of government. So ngenye ke yendlela lena esithi sizikhuthaza izikolo zethu baziqhubeke zikhompithe ukwenzela into kubana sizachieve iziphumo esisetileyo silisebe. Malunga nezi bhasi zinikezelwa kubantwana abafunda kwizikolo ezikhethekileyo i-special schools ke ukutsho, ungatsho ukuthi kubaleke ngantoni na into kubana nilisebe nizise ezi bhasi kubafundi? Enkosi msasazi, uzawukhumbula msasazi sinephepha elisigayidayo okuthiwa yi-white paper 6 on inclusive education. Inclusive education ke yimfundo efaka wonke umntwana nokhubazekileyo nonesimo esempilo esingekho sihle. Siye ke sizame silisebe into kubana sibe neebuses ezibancedisayo ukubathutha kusuka kumakhaya wabo zibazise kumaziko ezemfundo. Enkosi ke msasazi. Alright, sibulele kakhulu ngexesha lakho. Lowo nguDeputy Director General wesebe lezemfundo kwiphondo leMpuma Koloni ethi esithi esona sizathu sokuba benze ngolhlobo banikezele ezi zithuthi kuzama ukuqinisekisa into yokuba banemfundo edibeneyo kanye ehlanganisa bonke abantu abasuka kuzo zonke iinkalo zobomi. Chochubeko Sidima Mfiku. Sisekwasempuma Koloni amanye amaxhoba ezikhukhula eMthatha eMpuma Koloni agcinwe ezikolweni ashiyeke exakanisekile emva kokuba isusiwe esikolweni asiwa kumaholo oluntu. La maxhoba akhutshwe kwisikolo iBambanani Junior Secondary asiwa kwiholo ngenxa yokuvulwa kwezikolo. Athi iholo linandawo yaneleyo. Intatheli yethu uFundiswa Mhlekude ilandele elinqaku. Sikunye namanye amaxhoba ezikhukhula ebehlaliswe kwiziko laseBambanani okanye esikolweni eBambanani, nalapho ke athe akhutshwa inqununu yesikolo ibaxelela ukuba izikolo zivuliwe. Baye bathathwa ke ngokuva kwethu babathathwe nguceba wabasa kwiholo eliphaya eSlovo Park, nalapho ke bafike imeko imbi kakhulu. Siyibonile nathi sithe xa sifika nje sabe sihlangatyezwa imeko emdaka kakhulu ekhwanqisayo. Kukho nezikhova phangaphakathi eholweni ezibhabhayo, logama abanye belele abanye besothe ihita.
eyona nto imbi ke kukuba abahlali aba bathi basiwe nguceba kule ndawo bebehlaliswe kuyo, iifestire zophukile, akukho nto nje intle phaya. Kambe ke siye seva ukuba emva kwentsimbi ye-10 ebusuku kuye kwakhona umsamaria olungileyo oye wabathatha wazobabeka kule ndawo bakuyo ngoku. Kodwa masithethe naye ke omnye wabahlali abalapha lelinye lamaxhoba, uSisinombulelo Sibili. Sisinombulelo, khawusixelele ibinjani imeko kulaa holo benihleli kuyo, nisuke njani ukuze nizotsho apha ngoku? Enkosi Msasasi, imeko esifikele kuyo phaya ibimbi kakhulu ngoba sifike kumdaka, ingeyiyo lanto ibithethiwe nguceba wasebumelwaneni bethu akwa 12 obetshilo uba uzawube sigcinisa khona lo gama sisalinde uba kugqityezelwe i-temporal structures esiya kuzo. Sifike kukubi kakhulu ngoba bekumdaka, kugcwele uxhakaxhaka okucaba kujinywa ngabo phaya. Sarhuqa ezonto ke sazibeka la bucala uba sisenzele bekungalayitwanga nolayitwa. Sincedwe ngubhuti othe uyothatha i-extension kwakhe eMandela ukuze kube kulayitiwe. Naza njani apha? Apha siye sathi njengoba ibiseso sanxwe besixakiwe, abanye sebejika besithi bawukhangela izihlobo abanothi balale kuzo bawuse babuye ekuseni. Sathi ke thina sisahleli sabona kugaleleka ndicinga uba yi-NGO kaTata Machaya kuba ibingo bethusile ingoTata Machaya noSindi batsho ke bathi besawufika bathi hayi noko ayompilo leni izoyihlala apha, nina ningene kanjani endaweni enje. Inkosi kakhulu. Ngomnye wamaxhoba ezikhukhula ezithe zahlasela indawo yaseMthatha kule nyanga iphelileyo, uSisinombulelo Sibili ecacisa ke imeko abathe bafikela kuyo kwela holo bebesiwe kuyo ngamagosa kamasipala. Kodwa ke ngoku uthi bonwabile kule bakuyo namhlanje. Mandibuyisele intambo kwigumbi lendaba. I-ANC eMhlakoloni iphumelele i-1 kunyulo lovalo sikhewu eKimberley izolo. Ezi ziphumo zinika eliqela ulawulo lwesininzi kwibhunga lomasipala iSolplaatje. Iivoti ezininzi eliqela lizizuze ePlatfontein ukuze liphumelele kugqatso lwayizolo. Iqela le-ANC libuyele kulawulo kwakhona kwibhunga lomasipala waseSolplaatje. Okuphumelela kweli qela kulinika igunya lokulawula lizimele geqe ngaphandle kobambiswano belunalo kunye neqela le-Good Party. Kungoku nje i-ANC nezihlalo ezingama-33 kwizihlalo ezingama-65 kweli bhunga. The ANC has won the by-election with 43% of the votes compared to the PA's 39%. The PA previously held that ward. The ANC now has 33 councillors in the Solplaatje municipality. I-ANC ithi zibe neziqhamo iinzame zayo zokugaya inkxaso ilungiselela olunyulo lovalo sikhewu. We are extremely thankful to the people of Platfontein and Roodepoort for voting the ANC. It's important to state that we won this vote back from the Patriotic Alliance, and we are now enjoying the majority in council. But what is important, we also want to thank our volunteers for their commitment and dedication. Iqela lomkhonto wesizwe party liqhube ngcono kune-EFF kolunyulo, nanjengoko i-MKP ifumene iivoti ezingaphezulu kwi-1% ngelixa i-EFF ifumene u-0.76%, ukanti abantu abaye baphuma bathatha inxaxheba kolunyulo babalelwa kwi-56.32%. Sihlabele mgama neendaba zethu. Amaqela ezopolitiko iDA ne-Action SA amangalele enkundleni umasipala uMbaxa waseThekwini ngokusilela ukulawula ingxaki yogutyulo kwesi sixeko. Esi simangalo sakumanyela kwinkundla ephakamileyo yaseMgungundlovu namhlanje nangomso. Intatheli yethu uMlondi Rhadebe ilandele eli nqaku. Masikwamkele ebhungane khawutsho kuqhubeka ntoni ngoku enkundleni. Sibingelele umlaleli esekhaya. Abameli balamaqembu amabili Action SA kanye neDemocratic Alliance sebezenzile izethulo zabo phambi kwenkantolo ephakeme lapha eThekwini, lapha eMgungundlovu, lapha beveza khona ukuthi kungani belethele licala lapha enkantolo, ikakhulukazi njengoba sazi ukuthi ke umasipala waseThekwini bakhala ngokuthi uyahluleka ukuthi ukwazi ukuthi ulungise ingqalasizinda, ikakhulukazi lephatha amanzi naleyo ephatha indle, ikakhulukazi laphana ezindaweni egcina ikapakela laphana olwandle kanye nasemfuleni yaseThekwini. Kanti sizokhuluma nomholi weqembu iDemocratic Alliance eThekwini, ikakhulukazi laphana oyi-caucus leader kwawona umasipala weTheku, uThabani Mthethwa, ozosichazela nje kabanzi nje kafushane ngaleli cala. Thabani,
njengamanje sila enkantolo njengoba icala seliqhubeka mhlawumbe iDemocratic Alliance ithini ngalo? Siyathokoza nje ukuthi selizele wafika lolu suku namhlanje. Kuyaphoxa nje ukuthi kuze kwathatha ukuthi size enkantolo kuzophoqa umasipala ukuthi wenze into ofuza buyayenza ngokujwayelekile as part of a mandate kamasipala. But izethulo zabameli bethu ziyasijabulisa kakhulu, sinethemba lokuthi sizoyithola lesi sinqumo esizosicela la enkantolo. Mhlambe nje ukubheka kafushane ukuthi ingabe iDemocratic Alliance isiphi isinqumo efisa inkantolo isithatha? Uzokhumbula ke ukuthi ku nama directives akhishwa ama department ehlukene kahulumeni. Iloko nje socela la ukuthi amajaji aphoqa umasipala ukuthi uimplemente lawo ma directives aphuma kuhulumeni. Akukho nje socela ukuthi umasipala uphoqwe ukuba uimplemente lokho okungama directives okuphuma kuhulumeni, okuqinisekisa ukuthi infrastructure nqalasinda iyalungiswa ukuze kungabikho ukungcola kwemvelo nendle. Sibuya khona isikhathi sakho kakhulu. Loyo nguthabani Mthethwa echaza kabanzi ngodaba lolu lwayo lendaba esenkantolo namhlanje, kanti ke okubaleka kakhulu ukuthi ke sisazozwa ukuthi umasipala weTheku kuwona uziphikela noma uzivikela uthini kakhulukazi kulezi incomo esezenziwe ilamaqembu amabili iDemocratic Alliance kanye neAction SA ukuzama ukuveza ukuthi kubaleke ngani ukuthi inkantolo ikhiphe isinqumo esifuna bona. Asibuyisele izitambo ngakwe studio. Sibamba ngazo zozibini ibhungane. Zololiwe ingxoxo eziqhubekayo kwinzame zokuphelisa ugwayimbo lwabasebenzi benkampani yenqwelomoya iFlySafair. Kulindeleke ukuba ziqhube ngomso ezingxoxo phansi kwekomishoni esombulula imbambano phakathi kwabaqeshi nabasebenzi iCCMA. Abaqhubi benqwelomoya zeFlySafair banyanzelisa uchatha we-10.5% kwimivuzo kwaye bafuna kwenziwe inguqu kwinkqubo esetyenziswayo yentsuku abasebenza ngazo. Kodwa le nkampani ibeka uchatha we-5.7% kuphela etafileni. Luyavakala ulwamvila lolugwayimbo lwabasebenzi beFlySafair kwezophapho kwaye lushiya abakhweli benqwelomoya zeFlySafair bedinga kuye kwanyanzeleka ukuba iFlySafair icuthe inani labantu abakhwele ezinqwelomoya ngo-30% kwaye incediswa inkampani yenqwelomoya iSouth African Airways ukukhawulelana noluphazamiseko ludalwe lugwayimbo. We continue to maintain a stable, reduced timetable that was put in place proactively last week. The majority of our pilots are on duty, and we're incredibly proud of all of our teams who are working tirelessly to keep things running smoothly. We remain committed to resolving this matter constructively. Igosa elijongene nentengiso kule nkampani lithi iFlySafair izimisela ukusombulula ezingxaki ukuze kuphele olugwayimbo. Igunya lokhuseleko lwamaziko ezezimali phansi kwebhanki enguvimba iPrudential Authority lithi liza kuxoxa ngelithi inkundla ephakamileyo yaseMgungundlovu yasilela ukuqwalasela ubungozi obungafunyanwa ngabantu abagcine imali zabo kunye noluntu xa yayiyalela ukuba ibhanka ithala iqhube nokusebenza kumabakala athile. Ukuqulethwe kumaxwebhu ezibheno eligunya kwisigaba sikajaji umzika ukhalelwa Ncube esanika ibhanka ithala imvume ngoMeyi yokuqhuba namabakala athile ukushishina. Lo mngeni kwezomthetho uza emva kokuba singekaqukunjelwa isicelo sokubhangiswa kweithala nesaqulunqwa kweyomqungu ukutsho ngoJanuary walonyaka ze kwamiswa neaccount zayo eziquka nezabatyali abayi-250,000. Ujaji Ncube ngomhla wesithoba kwekaCanzibe ukutsho ngoMeyi walonyaka wanika iziko leithala ukuthi xibilili ngokuphathelene nomlawuli wezezimali ze yayalela ijaji ukuba akuyalelweyo ngomhla we-13 kweyenkanga ukutsho ngoNovemba ngo-2024 kuqale amanyathelo wako. Kambe ke ithala nebeyithatyathwa njengebhanka azange yaba nesiqinisekiso sebhanka kodwa ibikuvumela ukutyalwa kwemali phantsi komgaqo-nkqubo webhanka owaphelelwa lixesha ngo-2003. Kananjalo igunya elijongene nokhuseleko lwamaziko wezezimali lithi lichonge umlawuli wezezimali onoxanduva lokubhatalwa kwakho kwemali. Loleke ngelithi lo mlawuli ufumanise ukuba ithala iqhokrekile ngokwezobuxhakaxhaka belixesha nangokwemigaqo yomthetho nokuthe kwabeka abatyali esichengeni senkcitho. Ukanti ke iziphumo zesibheno zilindeleke ukudandalazisa ukuba ithala iza kuqhubeka kusini na logama inkqubo zayo zishokoxekile.
Uthethathethwano lwasembindini wonyaka losomashishini abasaqinqayo lujoliswe ekubeni angaphuhla njani amashishini asakhulayo kwilizwekazi Afrika asuke ekubeni ngamkela umnikelo koko abezizangxa kutyalo-mali. Abasomashishini bangungelene eRhawutini bebonisana ngendlela yokuqinisa amashishini kunye nentsebenziswano kumgaqo-nkqubo. Kwesi sithebe sengxoxo osomashishini bathethe phandle ngemeko abasebenza phantsi kwazo kwaye kuninzi lwabo eyona ngxaki iqhwalelisa uhlumo kukunqongophala kwenkxaso-mali. Collective capital and community capital are very important instruments in the funding space as alternative funding schemes that help the average entrepreneur in the township to be able to collect money from people around them, but also for the community to take part in the ownership of that venture. Kukwabonwe igalelo lemfundo kuphuhliso losomashishini njengentsika engabanceda usomashishini. In the continent, there's a huge disparities. Some universities in Africa are offering entrepreneurship, which is doing so well. Some they're not offering any university now. That's what they work now. Beyond the work I'm doing now on the sub-20, which the social innovators is to stimulate now to say that there's a need of social entrepreneurs and there's a need of university, school and high school that it has to be stimulated. Ubongameli be-G20 bubeka ingqwalasela equkweni koqoqosho lwasezilalini nasezilokishini. Townships are the market on their own and they are the buying power. Now we are in the township. We are now talking about the direct market. The issue of the spaza shop, looking at programs like, from farm to spaza, and then also the issue of the industrial development, developing the industrial park. Usihlalo we-Startup 20 uVuyani Jarhana uthi le ntlanganiso iza kuba lithuba elihle lokuqondana koosomashishini abasaqinqayo belizwekazi Afrika. It's important for the continent that we engage in this because South Africa is the first country in the continent to carry the presidency. And SMEs and the economies in the continent are largely SME driven. We need to put together the right policy recommendations. Iziphakamiso zale ntlanganiso ziza kuthwathaca kwingqungquthela yenkokheli ze-G20 eza kusindlekwa leli ngoNovemba. Abanini beteksi abasebenza kwidolophu zaseMpuma Koloni balisabela ikhwelo lokuseka umbutho imbumba kwidolophu zabo. Ukuze emva kweziphumo zekomishoni yophando ngemiliyoni oteksi ziveze ukuba izinga eliphezulu lolwaphulo-mthetho kwiiteksi zisithi libangelwa zingxabano kwinkokheli nokruthakhruthwano ngemizila. Kwisithili saseXhorha kudutyulwe kwabulawa abanini beteksi abangaphezulu kuma-30 kwisithuba seminyaka u-2000 no-2024 kungoko kusekwe umbutho omnye kule dolophu. Ishishini ngokusebenzisa iiteksi lelona shishini lengeniso enkulu elingaphansi kolawulo lomuntu omnyama kwicandelo lezothutho. Lishishini eli laqalisa ngeminyaka u-1980 kodwa kwiminyaka u-1990 kuzothi xa ngoku lisoloko lithe gqolo ukombathwa lukruthakhruthwano nokuqhokrhozana ngeembumbulu kulahleka imiphefumlo emininzi kuquka abanikazi beeteksi nabakhweli. Ngonyaka 2022 isikhokhelo samalungu asithandathu saqhokrhozwa ngembumbulu sonke kwashiyeka ilungu elinye kummandla waseXhorha. Apha ku-2022 apho bendonyulwe neofisi siba yi-7 basweleka bonke abanye kwashiyeka mna ndodwa. Sayiripota le nto epolice station bezama uvula icase kodwa loo nto leyo zange sincede because umastishi waseXhorha wonqena uvula icase. Unobangela ukuphalala kwegazi kukubangwa kwezikhundla, iindlela kunye nezinye izinto. Abanikazi beeteksi bathi baxhalabile zizenzo ezikhokhelela ekuswelekeni kwabantu. Sixelela uba sizo-assassinatwa, sixelelwa into yobana sibona okhowu, uyabona ila humiliation of dignity, uqonda uba uyoyika nokuze ezimithingini. Abanikazi beeteksi eXhorha bathi banethemba lokuba ukungenelela kwarhulumente kuzawuphelisa impalalo-gazi. Isebe lezothutho ephondweni liqhobele izandla nooteksi abalithathele kubo eligxathu lokuba kwenziwe imibutho ngokwedolophu. Lento ihambelana ngqo namalingetho okuzisa ucwangco nozinzo kwicandelo leteksi. Susela kugoyinko lobaphathiswa yayiseke iqela lokujongana nodushe kweli candelo. Isigqibo sathathwa ke ukuba ngaba nemibutho yasekuhlaleni ekhokhelwa ngabantu aba-involved ngqo kwiteksi nabane-operating licenses ezisebenzayo ibe ngabo abaza kulawula loo mibutho. Kambe ke umphathi wezothutho kwiphondo uMnumzana Xolile Nqathe ukholelwa uba ngaba le nto iza kuphelisa nya umkhuba thathwa ngolunye kwezikhundla zolawulo kwiiteksi. Abantu abaninzi kweli shishini leeteksi bakholwa ukuba ukungenelela kwarhulumente kuzokwenza ukuba likwazi
ukuthatha inxaxheba ekuhlumiseni uqoqosho kuphele ukuphalala kwegazi. Dinkululeko Nyembezi wendaba ze-SABC eXhorha. Kakade besingena kuphuthulwa ngekasengwa masikhongozele ezilandelayo ngeSiswati ngecala emva kwesihlanu xa lisiya kunina makube chusibehele.